Gdzie jest kursor? Witam was pięknie, panie, panowie, słuchajcie, ja jestem Niklaus. Myślę, można się było zorientować. A to jest gra Hotline Miami. Nie wiem, czemu tytuł mi się tutaj wyświetla po rosyjsku, nie mam pojęcia. Ale słuchajcie, to nie jest jakaś świeża gra. To jest gra, która na rynku już jest od naprawdę długiego czasu. Ale ja w tą grę nie miałem nigdy okazji wcześniej zagrać. Co śmieszne, miałem okazję rozdawać ją w ramach bodaj konkursu kiedyś na live streamie, aczkolwiek nigdy w nią nie grałem, co jest wielkim błędem, bo to jest, moi drodzy, jedna z tych gier, co się stało? Obok których obojętnie generalnie, no, nie powinno się przechodzić, bo no to jest gra nietuzinkowa. Nietuzinkowa, moi drodzy, w tym sensie, że takiego klimatu i takiej muzyki, jak tutaj mamy, to naprawdę ciężko jest o coś takiego gdziekolwiek indziej. Tu sobie wybieramy maskę. Generalnie nie będę wam nawet zdradzał fabuły, bo to warto wszystko sobie samemu generalnie odkryć. To oczywiście tą gierkę można kupić za jakieś śmieszne grosze, za parę złotych na G2A, także serdecznie was na G2A zapraszam. To jest stylizowane na takie stare gry, ale tam pierwsze GTA, czy jeszcze gry nawet pegasusowe. Po prostu poruszamy się tu postacią i generalnie gra opiera się na mordowaniu ludzi. Tylko że oni też nie są głupi i z levela na level tutaj jest coraz ciężej. Ja tutaj doszedłem do 10 levela. Mam nadzieję w ogóle, że ten film pojawi się na YouTubie, bo jak zrobiłem z tego... już padłem. Jak zrobiłem z tego... Streamowałem to na Hitboxie i chciałem wrzucić na YouTube'a, miałem chyba z 3 godziny tej gry i okazało się, że no niestety nie mogę, bo zostały zgłoszone... Zostały zgłoszone prawa autorskie do muzyki. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Mamy tutaj różne rodzaje broni. Gra jest naprawdę brutalna, pomimo tego, że wydawałoby się, znaczy nie wydawałoby się, ona ma taką stylistykę, wiadomo, no, gdzie raczej ta brutalność nie epatuje, powiedzmy, w taki sposób jak w takich grach, gdzie ta strona gdzie ta strona graficzna jest dokładniejsza. O, teraz się udało. I tak, tu mamy nóż. Idą! Tu pięknie poszło. Dobitka, dobra, spoko. Bierzemy karabin. Tu możemy środkowym przyciskiem myszy się lokować, że tak powiem, na przeciwniku, a na shifcie oglądamy sobie dalej level. No i po prostu fabuła jest taka, że odbieramy telefon, dostajemy jakieś zlecenie, nie wiemy od kogo, nie wiemy czemu, nie wiemy o co chodzi, ale po prostu robimy to, co nam jest mówione, ale otoczka jest taka naprawdę lat takich 70., 80., marihuanen i te sprawy migające tutaj. W ogóle ja sobie może tą kamerę dam troszkę tak. Tutaj takie różowe kolorystyka trochę a la GTA Vice City. No to jest coś pięknego, moi drodzy. To jest niepowtarzalne. Kuźwa! I naprawdę warto, jeżeli ktoś jeszcze nie miał okazji się z tym zapoznać. Jest już druga część. Także ja myślę, że jeżeli uda mi się przez tą przebrnąć... A szczerze... Są szanse, że mi się nie uda. Gra jest trudna po prostu. Po jednym strzale giniemy. A jeszcze trzeba pamiętać o tym, że jeżeli zginiemy, to nie mamy tutaj checkpointów, tylko po prostu gra wywala nas na początek levela. Także wiecie, no, temu się coś tutaj stało. Nie ma lekko, moi drodzy, nie ma lekko. Ale jest dużo rodzajów broni, dużo masek do odblokowywania. Te maski dają nam różne takie, jakby to powiedzieć, różne takie moce. Na przykład widzimy dalej, mamy więcej rodzajów broni, startujemy z nożem, tego typu rzeczy. Dobrze się tutaj No i koncertowo to zdupiłem. Nie śmiejcie się, moi drodzy, wybaczcie mi. Ale... Zagrajcie i sami się przekonajcie, że nie jest łatwo. Kurde, nawet nie dobiegłem. Ta gra jest bardzo często na YouTubie speedrunowana. No, chyba nie przeze mnie. Wiecie, jak to powinno wyglądać, że biegniemy, pyk, pyk i giniemy. Tak to wyglądało Niklausa, moi drodzy. Kto był na live streamach, to widział, jaka to była do mnie katorga, żeby tu coś ugrać. Może wy macie do mnie jakieś protipy, co? Jak grać, żeby nie ginąć co chwila? Dobra, tu pięknie.
Bierzemy shotguna, no i okej. Mi się już... Całe ręce mi się spociły. Mam nadzieję, że teraz coś tu pójdzie może lepiej. Czekajcie, spróbujemy się tu zakraść. I to jest naprawdę wciągające. To jest takiego... jest coś w tej grze podobnego jak do Superhota. Ona ma ten taki pierwiastek rycia mózgownicy. I naprawdę fabuła jest taka, no... Niestandardowa. Naprawdę gorąco polecam, moi drodzy, jeżeli ktoś tak jak ja długo popełniał ten błąd i jeszcze nie miał okazji zagrać. Nie! Niklaus, trzeba patrzeć na mapę. Na spacji robimy taką dobitkę. No i tu przylecą. Dobra. Niestety oknem tutaj nie możemy wejść. Dobra, tu łażą ci, tu jest ten. Można dwóch przeciwników jednym strzałem, ale no, wątpię, żeby mi się taką sztukę udało. O, ci by mogli wejść tutaj. W sumie. No i teraz... A, nie nóż! Karabin. Tu mi wyszło fantastika. Dobra. Łatwe jest to, że na przykład oddalimy sobie mapę, zalokujemy się na przeciwniku i już mamy to z głowy. W sensie, że nie musimy sami na niego nacelowywać, tylko ten celownik już automatycznie mamy na niego. I robimy tak, pep i porobiony. Dobra, 8 pocisków, tu mamy szczelby jakieś, ale ja wolę karabin. W ogóle ta postać, którą wziąłem, może wam się udało wyczytać. Nie atakują mnie psy. Psy to są straszni przeciwnicy tutaj. No i to jest motyw tutaj teraz nieciekawy. Bo oni pewnie nie będą chcieli tutaj wyjść do mnie. A, nawet się udało. Dobra, teren czysty. To już sobie wywalimy, weźmiemy, nie, baseballa. Dwurułę. Go. Dobra. Tu jest dwóch chłopków. Tutaj po takim przejściu jakby do drugiego pomieszczenia już nam się gra zapisuje. Spróbujemy ogłuszyć drzwiami. Ciul, dup, jeb. Kurde, nie mam broni. Ale się wdupczyłem, moi drodzy, masakra. Można rzucać na przykład nożami. No i on padł. I szybko dobitka. Okno tam było. Kurczę, jeszcze raz. O, pięknie udało się dwóch jednym shotem. Dobra. No, zaś te okno. Dobra. Dobitka. Szczelba, to jest użyta. Bierzemy rurkę. Bierz szczelbę. Dobra, tutaj mamy jednego. To tak, wyrzucamy. Shotgun. Tutaj dwóch, tutaj trzech. Tutaj ciężko. I pies, ale ja się psów nie boję. Dobra, tak, uwaga. Wow! Kurde. Tak to się dzieje. Ta gra jest trudna, ale strasznie wciąga. Masakracyjnie, moi drodzy. Także polecam. No przeciwnicy nie chybiają raczej. Polecam tutaj speedrunować, bawić się. Jest tutaj naprawdę co robić. Można wykręcać wyniki. Nie tak jak ja, bo ja w to ledwo, wiadomo, jak widać ledwo tutaj jakoś raczkuję. Dobra, ciul. Ci wpysk. Mam tylko jeden nabój. To może nie styknąć, żeby porobić ich. Spróbujemy tak. Dobra. Tutaj dobitka. Tu mamy 0 naboi. Tam jest jeden. Mogę nie dojść do tej broni. Dobra, doszedłem. A tam miałem zaznaczonego psa w ogóle. Czekajcie, trafię go tak. Ej, trafiłem. Dobra, elegancko. Tam chyba czyste u góry. W ogóle, jeżeli mieliście Pegasusa, to może graliście w taką grę Home Alone. Kevin sam w domu. I mi się to bardzo z tym kojarzy. Dobra, psa i tak trzeba by było zabić. Spróbujemy tak. Op.
Dobra. Łop. Pięknie. Bierzemy karabin. Dobra, tamci są tutaj. O, jakby to zrobić sprytnie teraz, moi drodzy, się zastanawiam, bo szkoda by to było zdupić. Może tak, uwaga. Jeszcze jeden. Jeszcze dwa. A, nie mam nabojów. Ale bym to zmaścił teraz, łoje. Dobra, teren czysty. Karabin, coś w ogóle do strzelania. O, 2 naboje tutaj mamy. Dobra, i przechodzimy dalej. Czy ktoś wrócił z wrogów, czy coś? Nie, teraz tutaj mamy przejść. Wow! A! Można też jako zakładnika, jak mogliście zobaczyć, chycić. A! To jest ciężki motyw. No, super to zrobiłem, mądrze. Ej, ale przeżyłem, lol. No już nie. Dobra, ja bym teraz tak szybko obiegł. Ciul. Ciul. A! I mnie złoma po łebie. Fajny kolega. Dobra. Dobra. A! Czekajcie, to mi się w końcu uda. Nie przyłaźcie tu! Idźcie stąd! Jaka masakra. Ej, przeżyłem w ogóle, to jest najśmieszniejsze. Dobra, dobra, moi drodzy, ja będę kończył, bo to się już może stawać męczące, bo gra jest naprawdę trudna. Także, moi drodzy, ja wam pięknie dziękuję za uwagę. To była gra Hotline Miami, jest już dostępna druga część, także serdecznie polecam, gra jest trudna, czasami irytująca, ale bardzo wciągająca i przyjemna. Także jeżeli wam się materiał podobał, moi drodzy, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę i zapraszam na Facebooka, do linku w opisie i na streamy na Hitboxie i to byłem ja, Niklaus, tyle ode mnie, pa pa!